komið í sæl, sínir Egils hilsa á þessum sunnudegi sem og öðrum. Það verður margt góður að gesta hjá okkur í dag. Síðist atriði þáttarins á alltaf tala húsnæðiskreppuna og til að ræða það við okkur koma Guðmundur Hrafn Arngrímsson sem formaður leigjendasamtakanna, María Pétursdóttir sem formaður húsnæðishóps ÖBÍ og Ragnar Þór Ingólfsson formaður VR. Svo einhvers staðar ætlum við bræður líka tala pólitík en við byrjum á vettvangi dagsins, það Robert Marshall leiðsögumaður, ekki mikið sem það. Yes. Dagbjörg Hákonardóttir þingmaður og Eyrún Magnúsdóttir fjölmiðlakona. Yes. Verið öll velkomin. Takk. Áður en við fórum loftið þá erum að tala hérna á hverju ætlum að byrja og ég mjög langar að byrja á þessum hörmungafréttum. Þessi bara það sem af árið sem búið að hafi þrjú börn fallið fyrir hérna, dáið vegna sem þetta verið tekin að lífi. Einfalda. Og þetta eitthvað sem bara mjög fátítt hérna og okkur lítur öllum að vera brugðið, Robert. Það ekki? Jú. Ef maður velti fyrir sér hægt að draga ályktanir út frá þessum atburðum versnandi stöðu í samfélaginu, aukna spennu, aukna glæpavæðingu. Ég held sko að minnsta kosti í einhverjum tilfellum þá er þessi hnífavæðing ungmenna veist, merki eitthvað. Einhverja meiri hérna svona ofbeldis væðingu og þá einhverja svona hérna hvað ég var að segja einhverja minnkandi svona bara tengingar á milli fólks ábyrðar í samfélagi og annars slíks þannig að ég held að við veist, það að einhverju leiti hægt að draga ályktanir það að við sem samfélag svo að nota þessi frasi séum ekki að standa okkur alveg það eitthvað það er brotalöm einhver staðar í kannski menntakerfi og líka bara því hvernig við erum að hérna upplifa okkur sem svona hluti af heild. Sko að minni kynslóð þá sem fengu margir bara dálka í fermingargjöf til dæmis bara gátu bara settu voru bara með dálka í beltinu og það var enginn að nota nefnum bara til að tálka hlýs en þetta er breyst þetta er svolítið ógnirkendi eða ekki hvað mörg ungmenni ganga vopnuð bara jafnvel í skólanum. Já, ég fekk ekki dálk í fermingargjöf. Nei. Nei, svona... Nei, ég sagði minni kynslu og það svolítið munur á okkur, sko. Já, svona allir grínist eftir þá vildi ég óska þess að ég hefði sko nógu mikla yfirsýn yfir vandan til þess að geta lagt til einhverjar uppbyggilega lausnir bara á þessu heildsinni, en ég veit þó það að fyrsta skrifið að við kenna bara vanmáttinn. Það er alltaf númer eitt. Síðan þá eigum við að vera sanngjörn við pólitíkina og ég sem fulltrúi í stjórnararstöðu, sem fulltrúi í samfélkingarinnar, ég ætla að vera það að gagnvart ríkisstjórninni með þetta ekki í huga að kenna einhvern veginn væru kær stjórnmálana það ástand sem að skapast en ég ætla samt sem áður að benda á að við leysum ekki þennan vanda með því að stofna einhvern starfshóp degi eftir hörmulega fréttir og telja fram einhverja margliða aðgerðar áætlun í 26 þáttum sem hafa kannski sömu hverju verið lengi undirbúningi og tengjast nákvæmlega ekki því ástandi sem svona einhvern veginn búið að ágerast núna á nokkrum vikum. En sko, mér finnst bara hins vegar nauðsynlegt og þetta segir sko án þess að vita nógu mikið svona nýliðin atburði að við þurfum að gera mikið greinamun á ofbeldi sem ásast af hálfu einstaklinga sem eru jaðarsettir og þeirra sem koma hér með einbeinna brotavilja inn í aðstæður sem eru hérna búin að fá grasaðar slengi og ég bara kalla eftir því að það verði eitthvað konar þjóðasátt bara höfnina ofbeldi og það verði þær pólitískur samstarfsvettvangu fyrir það vegna þess að svona, þegar ég tala sanngirni tala það að ríkisstjórnin fái að mæta henni frá okkur þá byrði ég líka ríkisstjórnina og stjórnvöldum að tegja sko hendina yfir. Já, er hún? Já, þetta er auðvitað ábúslega þung mál og mörgum bara þungt fyrir brjóstið að hérna, fylgjast með fréttum þessa dagana og þá þetta verður einhver svona þörf fyrir að leita svara og leita að einhverju sem getur
breytt einhverju og hvað erum við að gera vitlaust og, og hérna höfum við einhvern veginn eins og Robert nefndi sem samfélagi einhvern veginn brugðist og, og hérna þetta eru engin einföld svör eða einfalda lausnir til en það sem mér hefur fundist svona og þetta eru þetta hræðilegt í einu þessara morðmála sem hún nefnir þá, þá er þetta barn sem að verður sem að veldur dauða annars bars og, og það eru þetta eitthvað sem við eigum opuslega erfitt með að bara ná utanum og en það sem mér hefur fundist kannski vera það þetta reynir á marga, það reynir á stjórnmálamennuna og fjölmiðla líka og, og hérna og það sem mér hefur kannski fundist það er svolítið svona að koma upp í allir þessar umræði sem við erum að taka núna er að við erum svona viðbrags þjóðfélag við erum einhvern veginn viðbrags þjóðfélag við förum í eitthvað gýr, ok, nú ætlum við nú ætlum við að gera eitthvað en það hafa kannski verið rauð flögg lengi í ákveðnum málaflokkum og, og, og við höfum haft tækifæri til þess að gera ýmislegt og ég bara tala almennt og þetta kemur þetta inn á mjög margt en, en hérna en við það er bara, við gerum það ekki við erum ekki nóg mikið í því sem er fyrirbyggjandi sem er uppbyggilegt en við erum einhvern veginn meira til í að bregðast við og, og hérna og ég mitt fara þá í það að skipa starfshópa ónefndir og fara í átök og, og setja meiri pening í eitthva, eitthvað ákveðið þegar við kannski, þegar staðan kannski gæti verið betri ef það hefur verið hlustað á hinn og þessar sem hafa sagt heyri, það er hérna pottu brotin í veist, það er alveg sama hvar, hvar við sko, stígum niður fæti, við getum talað um, við getum talað um hérna, geðheilbrigðismál og þetta með vopnaburðin er eitthvað sem hefur verið bent á líka lengi En það hefur kannski ekki verið brugðist við. Algjörlega, ég held að taka undir þetta og, og segja að, að sko, það hefur líka verið ákveðin ótti við það að adressa svona ákveðin svona myndbúi í samfélaginu vegna þess að stjórnmálamenn vilja auðvitað bara tala samfélagið upp og, og það hefði ekki kannski verið eitt sérstaklega vinsalt hérna í, í kjölfar COVID að fara einhvern veginn að, að, að nefna til ákveðin svona ákveðna sterka vísa sem hefðu sem voru komnir upp þá sem, sem bentu til þess að ofbeldis menning var að aukast og, og það er auðvitað bara efni í annað debat en, en það sem ég vil auðvitað líka segja og sem er, hefur mjög mikið verið bent á verða að einmanaleiki í sýntengdari heimi er og verður bara risustórt vandamál og auðvitað sprettur svona, svona jafningi ofbeldi upp af því að fólk upplifir sig algjörlega valdalaust og jaðarsett í samfélaginu stundum kannski réttilega, stundum ekki og þetta eru hérna sérstaklega sterkar tilfinningar þegar þú ert ungur einstaklingur sem áttu bara þér engra hérna verið svona von og, og það getum við gert svo margt sko. Já, Smári Já, við erum svolítið réttið það hérna við rauðabröðið, mér finnst Já. Sko það er náttúrulega hörmungaratburðir er ekki endilega með svona Það er ekki sjálfkrafa að draga einhver almennar ályktir af því stundum er þetta bara einhver harmleikur og tengist einhverjum persónlegri stöðu sem að þú veist, þið sjálfum sér, hérna, við getum ekkit gert eða, eða brugðist við, en það sem að hins vegar gerist við þessa viðburði er að, hérna, það kemur í ljós að það er mikill vilji hjá samfélaginu í því að ræða það hvort eitthvað hafa færi úskeiðis hjá okkur og þá finnst mér að þessi viðburður hitti einhverjum svona tilfinningu sem er í samfélaginu um að kannski séum við ekki á svona góðri leið það er svona aldra almennasta síðan er svona aðeins nær okkur sem að mér finnst þá komið fram til dæmis kom ágætlega fram í, í, í torginu hjá Ríkisútvarpinu sem að hérna, mjög góðan þátt hérna, sem ungt fólk ekki að tala Og þá var ungt fólk að tala um að, að COVID-árin hefðu haft áhrif og ég var svona svolítið hugsið fyrir þessu, svo fenguð við hérna ungt fólk og ég var að spyrja að þau sko, er það þannig að, að, að sagt, það að hafa verið rændur félagslegum samskiptum í eitt og hálft eða tvö ár sem það var, svona meir og minna. Er það eitthvað sem er þá bara hola sem er í samfélaginu, er þetta eitthvað sem maður jafna sig fljótlega á eða eitthvað slíkt? Og þau sem voru á því að, að þetta væri hóla sem að væri ennþá í þessari kynslóð og það verið, kynslóðin upplifir það, stóru leit, margir sem koma fram á þessi og þá ætlum við að fyrir
er eitthvað að gera eitthvað í þessu eða, eða bara misti bara pólitíkinu og allir hennar fundinir mann ekki sem voru með að þú var gerðum þetta svo vel og hvernig svona er það bara gleymdist þetta einhvern veginn að velta fyrir að geti verið eitthvað svona eftirleikur að þessu. Ég er ekki að segja það að COVID hafi séð þessu valdandi að fólk sé að ganga með nýfa. Og það er náttúrulega þannig að það verið að gera könnun, það 1% sem er með nýfa og til þess að verja sig. 4% í heildina sem eru með nýfa. Þannig að þetta er ekki almennt þannig að öll börn séu með nýfa. En samt er það mikið, sko. Já, ja, ég meina, það er það, en ég bara svo að sumt þarstu kannski að glíma við á sko, þröngusviði. Sumt getur gert í svona almennri vakningu, við höfum soldið að þegar við tala að við sem alltaf í svona almennu vakningum. Stundum er það ekki endilega að þú veist að við fara í einhverja almenna vakningu til að draga úr úlingadrykkju. Það dregur bara úlingadrykkju þeirra sem að drekka lítið. Eða þeir sem að drekka mikið eru raunverulegum vandræði með neyslu áfíkis og vímuefna. Við höfum ekkert verið sérlega góð í því. En við felum alltaf yfir að fagna hvað erum góðir í hinu. Þannig að það svona margt í þessu og ég tek líka undir þetta sem að segir sem er alltof mikið í hérna, já, þetta vandamál, við verum að gera eitthvað. Já, byrjuðu, hérna er eitthvað ef við að gera það. Og það bara hugsaði enginn almenn út í hvað þetta eitthvað er. Þannig að þetta bara einhverju svona eins og við séum bara einhverju svona í einhverju fórnarstemmingu að nú ætlum við að gera eitthvað til þess að sýna að okkur finnst þetta alvarlegt mál. Það var einhverju sem talaði fyrir, var einhverju sem var búin að benda á að það væri einhverju óheilla þróun í gangi og var ekki hlustað. Til dæmis Viðar Halldórsson félagsfræðingur. Hann kemur hérna og er alltaf svona, ég spurði hann síðar sko, hérna var svo, hann talar svo að mikilli ákefð þetta. Hún finnst þetta mikilvægt og hún finnst þetta líka áriðandi og hún finnst að hérna, það sem ef hann sérða að svona félagslega netið sem að samfélag okkur er búið til sé að rakna upp að þá ber í honum að tala um það því að þetta er vá sem við höfum að mæta og hann segir bara háskólasamfélag var gagnrýnt fyrir hrun að hérna, hagfræðingarnir og fleira að veif ekki flöggum, ég félagsfræðingur, ég sé að samfélag okkur er að rakna upp þetta veifa ég flaggi og við erum að gera eitthvað í því og þá svo að spyrja Bittu, hver er þetta að geta fóstra þá umræðu? Ég sé hérna fórsetun og biskupin stiga inn í það. Líklega þeirri ástæðu, þau hugsa sér svo, þetta er ekki bara eitthvað fyrir stjórnmálin sem að koma einmitt með aðgerðar áallanir og eitthvað svona til þess að bara lifa af kastljós kvöldsins eða eitthvað svona. Eru alltaf í einhverju kosningabaráttu. Þannig kannski þurfum við að ná þessu út í eitthvað svona breiðara samtal út í samfélaginu. Hoppin í þetta, þess að þetta er nákvæmlega það sem er. Ég meina, við sjáum ekki forsætisráðara eða fjármálaráðara nálgast hérna áskorunirnar sem við stöndum sannarlega frammi fyrir með þetta leiðarljósi. Þetta er mjúkt mál sem konur eiga að lesa. Já, eða, þú veist, þetta er bara... Já, það eru konur og forsætin og biskupin. Nei, ég, svona, þú veist, svo við séum nú bara hérna á alvarlegum nótum, þá... Þeir eru of uppteknir öðru til að huga þessu. Ég bara að segja að sko, það mikið bent á ábyrgð heimilanna. Það mikið bent á það að nú þurfa fjölskyldur að koma saman og eiga saman samtal. Já, ég meina, auðvitað verður það alltaf gert af hálfu félagslega sterkra fjölskyldna sem hafa tíð og sem sagt, fjármagn og tíma til þess að verja tímanum saman. Svo eru bara allar hinna fjölskyldunar sem hafa það ekki. Það er rétt þegar Dabbi segir að kallanir í, sem eru í fórstunni. Að þeir segja, já, þetta Dabbi, það getur vel verið svona. En við fyrst verðum náttúrulega að ráðast á verðbólguna og svona og við þurfum að tryggja hérna atvinnulífið og eitthvað svona, svo komum við á þessu seinna. Líka þessu innan... erum við í þessari stöðu, sko. Við höfum látið þess að kalla að stýra sko, uppbyggingu samfélagsins, bara allt og lengi. Ég þreytist ekki á að nefna bara á sko, hver er frumskylda samfélagsins gagnvart nýjum Íslendingi eða nýjum einstaklingi sem fæðist inn í þetta samfélag. Og það er bara það að tryggja það að foreldrar barnsins hafi tæki frá að verja tíma með því fram að því að það fyrir dagvöstun og hvenær sem hún síðan tekur við það er ekki eins og að það sé verið að fjárfesta í þessum fyrstu dýrmæta árum barnana og ungra fjölskyldna sem er að fara að byggja upp þetta land hérna sjáum bara sterk teikn á loft um það að það sé verða til hliðar samfélög á þessu landi sem voru ekki til áður, það sem við erum með samfélagslega sátt um það að öll börn eigi kost á því allir með þess að fyrir leikskóla. Það er að verða til eitthvað rof. Ég veit að mér finnst þetta tengjast og þetta tengist inn í umræðu um samfélagslegt öryggi. Vegna þess að það sem hefur verið okkar eldsneyti inn í nærsamfélagið, inn í þétt opna samfélagið sem er að rakna upp, það hefur verið það að við höfum gengið út úr því að það er svona samfélagslega sátt um það að allir eigi kosta þessum sömu tækifærum í nærsamfélaginu á leikskólastíðinu til dæmis betur, sem heldur sig að ná fram. Þetta gat hefur alltaf verið að leikskólandi byrja að 2 ára. Fæðingarólfi enda sko eftir 9 mánuði, komið fyrir 12 mánuði. En það er þetta gat sem já, en þú sér það,
Af hverju hefur það alltaf verið? Það vegna þess að ríki hefur bara algjörlega skilað auði þessum fyrsta árum bassins og þetta er einhvers konar hvað segi ég, sífellt togstreita sem ungar fjölskyldur þessa lands þurfa að díla við og það er ekki nein sérstaklega metnaðarfull áætlun að lesa þetta. Það er fárúlegt að skilja þennan vanda eftir hjá sko barnafjölskyldum, ungu fólki með börn. Ég þetta bara fórlega. En þetta samfélslegt eru ekki bara verstu. Ég ætla að tala fyrir hönd, þeirra kallan að segja að tala um, en það er barnabætur að vera eitthvað að Já, ekki í námynda við þessum við höfum. Lagað var miðað við þessum að voru 2013. Barnabætur hafa verið að hrörna, allur eiginlega stuðningur sem á milli kynslu hefur verið að hrörna á Íslandi, vaxtabæturnar hornar, þau sjáu það bara á ólíkri húsnæðstöðu ungsfólks í dag og kannski fyrir 30 árum, þessi svona stuðningur í velferðaríkinu sem að þessi stuðningur sko á milli kynslu til þess að létta fólki hérna fyrstu árin, námslánin eru miklu hérna verri núna. Hefur bara allir til í þeim mynd sem þau voru. Við erum þessum velferðaríki hefur hrörna sko gríðarlega á síðustu svona 30 árum. Það er bara eitthvað. Við erum stundum að bera saman, sko, stundum er sagt þessi dagurinn að kynslóðina sem eftir okkur komi muni hafa það verri en við. Mm-hmm. Veist, það heimur vestandi fer og hérna og við svona hérna Erlæslega. Við, já, og kannski félagslega líka að þessu marki sem við erum að tala hér, ofbeldi og svona öryggisleysi á meðal ungmenna. Ég meina klárlega er það verri staða ef að það er tilfinning sem að þér finnst þú þurfa að bera vopn ef þú ferð inn í samfélagið sko, sem ungmenni. Það er ekki varð eitthvað sem að kvarlaði á okkur á sínum tíma að við þyrftum á einhvern hátt að vera hættuleg til þess að á okkur yrði ekki ráðist. Í skólum og félagsmiðstöðum og félagslífi sem ungt fólk. Þannig að það er klárlega eitthvað að þar og það er klárlega versnandi staða. Fæðingatíðni fellur. Þannig að sko, ég hugsa sko, stáðum sem gera lítið úr því að skrifa þessu ritgerðir. Mér finnst ég þurfa meiri upplýsingar um hvað veldur þessu, af hverju er þetta? Áður en að, veist ég segi, hérna, þetta er, en klárlega er þetta áhyggjuefni. Við ættum að vera í samtali í samfélaginu þetta. Já, já. Þú veist, ef það er, segjum að væri ríkjandi hugmynd núna, kannski þarf ekki að vera meira enn eða þriðjungi þjóðurnar, að þetta sé svona ástand, að það sé verður að vera ungur í dag heldur fyrir 30 árum og að hérna fæðingatíðinni falli vegna þess að fólk treysti sig þess að koma með börnin í það, það sé bara ómikil byrði að vera að koma, börnin eru lausnin á vandanum, sko. Þannig að þú veist að þau eru hætt að koma. Já. Ef það er bara tilfinning fyrir þessu, þá ættum við náttúrulega að vera bara í ákafri umræðu þetta í samfélaginu. Og síðan annað, hvað þetta var þar, út af því að við tölum hérna hver á að lesa þetta vandamál og er það konur sem er að lesa vandamál eða er þetta kallar eða akkur eru kallarnir ekki að tala þetta sem eru í, veist, þeirri stöðu sem hefur mest áhrif á það sem gerist í samfélaginu, það er bara hvert við setjum peninga og ég held að allt of lengi hafi karlar ákveðið það hvað er árangur í samfélagi, veist, hvað er success, hvað er gott samfélag og það er rosalega mikið mælt út frá einhverjum ökonomískum mælikvörðum, einhverju hérna, ekki ebitu í samfélagi en svona næstum því, veist, hvað er hérna kostnaður með það að veist, eiga heima hérna og svo framvegis. En eitt af því sem að er gríðarlegt verðmæti ef að við bara sem samfélag ákveðum það hvað er samfélagslegur success og það eigum við auðvitað að gera. Ja, með þess að til hlutlega ef mælikvarðar, Social Progress Index sem við mættum nú nota meira. Bara hvað er verðmæti fyrir okkur og eitt af því sem er gríðarleg verðmæti fyrir okkur er að vera örugg. Það er algjörlega það sem er og vera tengd og ekki einmanna og ekki kvíðinn og svo framvegis frá þetta eru hefum raunverulegu verðmæti í lífinu. Við vitum þetta að við farum með það út á götu og myndum spyrja fólk að þú veist hagvöxtur væri sko næði ekki 100 topp 100 sko. Þannig að með fullri verðingu fyrir og hver er mest ógnin í samfélaginu verðbólga það er kannski við myndum lenda í 59. sæti. Já. Þannig að fullri verðingu fyrir þeim sem að stýra okkar samfélagi í dag og Bjarna og Sigurðinga. Þeir eru ekki með sama mælikvarða og ég á hvað það er hvað árangur er. Nei. Þessum skilgreinir mín og pólitík ef ég ætla bara sumrina í 2 ár það er bara félagsleg samþætting. Það er bara lykillinn að velferðarsamfélaginu sem Ísland hefur tekið að verða. Þú veist, það er bara það að við séum með stofnanir sem þar sem allir eiga að kosta á að kynnast hvort öðru. Það er eftir því sem hliðarsamfélög fara stækkandi því ómikið sem samari verður við kollektíft.
þess vegna vil ég að við tryggjum það að börn komist að á leikskóla og það eru talum öll börn og það verði blöndun innan hverfa sem eru blöndu fyrir og menntaskólanir verði ekki að einhverjum yldustofnunum og allir eru kosta því að fara inn í háskólana og ég aðganga að hérna einhverjum öflugum lánasjóðum eða styrtarsjóðum eða það að gera. Sem er dæmi að þeim á grípinni, þetta með hörnum lánasjóðsins. Sem alveg stórkostleg sko. Það alveg magnað að þetta skuli ekki vera í almennu umræðu. Það hérna, ég held að við fækkað helming þeir sem að taka lánan út. Miklu meira held að sé 60. Já, svo talaðum við sko fólk sem kemur af sko fábrotnum heimilum. Eða þú veist sem að með lítið fjárhagslegan stuðning til þess að fara í nám. Og það bara, lánasjóður hjálpa þeim ekki. Þú meina, þeim myndu halda að það var hugsunin. Málega það að þau, hérna, það er svo lítið svo færð, að þú verður að vinna með, og þú vinnur með, þá getur ekki fyrir lán. Sko, ekki bara það, að þú veitir ekki hver, hérna, sko, framfærslaðin er lág, og þú veistu ekki hver kjörn er afborgunum fyrir að námi loknu er. Hugsaðu hvað það er brenglað. Segðu það þurr. Þannig að þú tekur lán í dag, já. Og þá gerir þeir ekki grein fyrir því hver að afborganur og þín lánakjör eru á skuldabréfinu þegar þú líkur námi. Fyrir en að og þá tekinu svona ákveðin punkt staða þegar þú líkur námi. Mm. Og ég meni að þið getið ímyndað eitthvað hvaða væntinga fólk sem hafði hóf námsitt hérna 2021 hafði til afborgana. Algjör óvísa sem sagt sem að ég tek við. Allt og lítið talað um þetta. Fólk að fátökum heiminu stendur fram yfir því að það bara eiginlega getur ekki verið í námi. Þú ætla að vera í svo mikil vinnu með því. En þú veist að þá að, ok, ég fer í nám, en ég veri í svo mikil vinnu með því að ég umvörlega sko með brotna hneskilan í náminu. Mm-hmm. Þú veist, ég meina, var þetta hugsunum okkar að þeirra vorum að búa til lánasjóðin? Við varum heilan bekk af lendalaganemum í hérna, vísindaferð hjá okkur á flokknum á föstudaginn og ég spurði hvað eru margir hérna inni sem eru að taka námslán og það rétti ekki einn upp hönd. Nei. Og þetta gerðist bara, það var eyðilegt þetta kerfi og það bara einhvern veginn bara heyrðist ekki. Það er eitthvað skrítið þetta samfélag. Mér langar að grípa aðeins hérna að því að Róbert kom inn á með þessa fjárhæslegu mælikvarða og þetta tengist líka inn í aðra umræðu sem að snýrna að þessar grein sem að Andri Snær var að skrifa það sem að hann er gagnrýna viðskiptaráð að því að viðskiptaráð er að hérna taka einu loslas aðgerðir ríkstjórnarinnar og setja máta það inn í svona fjárhagslega mælikvarða og segja heyrðu við græðum ekkert á þessu þannig að við kannski bara ættum að sleppa þessu og þetta er svolítið svona hérna fyrir mér af því að ég nú mikinn áhuga á bara læriði hagfræði og hérna og hef mikinn áhuga þessu sem er kallað sko samfélagsleg ábyrgð af því að það er alveg opuslega svona útjaskað orð og er sett núna hjá öllum fyrirtækjum inn í eitthvað svona sjálfbærni módel og hérna og allir ætla að vera sjálfbærir og sína samfélagsleg ábyrgð og hérna og þetta er einhvern veginn orðið hálf svona marklaust hugtak að mörgu leiti þegar þú ert ekki tilbúin að tapa neinu, þú veist, þú ætlar að vera samfélagsábyrgur eða það má ekki kosta neitt og hérna, jú, við viljum fara í loslasaðgerð það má samt ekki kosta neitt við viljum ekki að peningi það og þú veist, þetta gengur alltaf ekki upp og hérna, en umræðan hefur öll verið á þessum nótum bæði varandi sko hefur opinbera og líka einkageran að þú átt alltaf einhvern veginn þú vilt aldrei setja neitt fram það sem þetta segja herðum byrju, þetta kostar hérna pening og þurfum að kosta, það þarf raunverulega að kosta einhverju til og það er einhver hérna, einhver fórn sem þarf að færa á móti og hérna, þá einhvern veginn er þetta ekki af því að það er svo fínt að segja sko, að þetta þurfi vera góð, það var nú grein bara um daginn mann ekki hvað, það var eitthvað veitufyrirtæki að tala um sjálfbærni var svo góð business og það er svo það eigi að vera svo góð business, samfélagslega ábyrgð var svo góð business og þetta helst að græða því og annars einhvern veginn og þú veist þannig að þetta líka sko, tengjast svo mikið inn í það sem við erum að tala um að þú veist, þetta snýst að það þarf að færa ykkur fórnir og þetta þarf kannski að kosta eitthvað og þá við loslagsmálin og þetta bara fleira og fleira að það þarf bara að setja raunverulega fjármuni í eitthvað sem að koma ekkert tilbaka á einhverja sem þú getur ekki tekið þess að fjárhagslegu mælikvarða sem er einmitt búnir til af einhverjum döðum köllum einhvern tímann að allt þurfi einhvern veginn og þú veist, þetta er svona Andri Snær hafa kallað þetta 90s hagfræði hérna í einhverjum útastætti sem ég var að hlusta og hérna að við getum einhvern veginn ekki bara verið föst þarna að það fyrir bara einhvern veginn að græða öll
og svo er líka, stundum þetta kannski að leika að læra að reikna svolítið, ef við tökum bara húsnæðiskreppuna sem við ætlum að ræða hérna á eftir. Að það má alveg fara rök fyrir því að út af sko, húsnæðiskreppinu hérna, þá séu leigjendur að borga svona 100 kalli og mikið í leigu á hverju mánuði í Íslandi. Það eru 48 miljardar ári. Höfum við efni á því að leysa húsnæðiskreppuna? Ég höfum við efni á því að gera það ekki og láta sko, hérna, vestata fólkið á Íslandi borga húsnæðiskreppuna? Veist, þetta er bara, það er svo fólk bara kunni ekki að reikna nema eins og viðskiptir og reikna bara sko hagsmunni hérna, fyrirtækjagenda, það bara reiknar ekki með neinu öðru. Nei, sko, ég að vitna núna alveg orðrétt í fjármálaráðherrann sem að sagði ræðistóra Alþingis, hann sagði, við sáum síðustu frétt frá hagstofinni núna að eignaverð hafi hækkað mjög mikið sem segir að fólk skuldar almennt miklu minna. Þetta eru fjármálaráðherra og efnahagsráðherra sem segir þetta að því að húsnæðis vera hækkað þá skuldum við minna hlutaslega. Já, hann sagði það ekki. Nei, hann þetta er sko vandi fólksins alveg svo sami sagði, eignin er metin á hverju sinni. En við þetta búum við. Þessi maður er fjármála og efnahagsráðherra. Vandin er hækkun hérna, húsnæðiskostnaður. En hann er að benda á að í staðið þá hérna, aukist eignin í bólunni. Þannig að þetta er eiginlega ekki boðlegt inn í samfélaginu. Þetta er alveg miklu minna. Þetta er ekki boðlegt að fjármálaráðherra segja. Sko, en má ég bara taka það sem að erum að tala hérna varðandi þess að bara samfélagslega ábyrgð viðskiptana og veist á til dæmis eins og loftslagskrísunni. Sko, því að við erum aldrei að taka á þessum vanda með heilstæðum hætti. Það er aldrei verið að horfa á það alveg frá að til og það er alltaf business sem kemur inn í þetta allt saman og það er einmitt þegar hérna á síðustu svona 20 árum þá hefur það verið alveg rosalega góður business að vera í einhverju sem grænt og það er aldrei tekið sko það er aldrei hugsað heildrænt alla leið og veist hvað verður kísil í hérna í sólar hérna panelum sem að veist rennur sitt skeið á enda hvað verður rafhlöður sem að hérna hafa runnið sitt skeið á enda í rafmagnsbílum og svo framvegis og framvegis og þetta er veist það er einhver besti business sem þú getur verið í er að höfða til samviskubits fólks og í raun og veru búa til þá mynd að þú sért ekki kapitalisti heldur ertu í raun og veru að bjarga heiminum og ég man ekki nafnið á þessari seríu sem að gerðist í Silicon Valley og var svona svolítið að hérna munið eftir þessum þætti það sem að það voru alltaf einhverjir svona entrepreneurs að búa til nýtt forrit sem að gerði þetta það var ekki til þess að græða á því heldur bara til þess að gera heiminn betri og allir sem að Facebook og Google og þessi viðskiptamódel ganga ekki út á það að græða út á þeim heldur að tengja fólk saman og bjarga heiminum. En þetta er ekki svona, og svo búið að skekkja myndina þannig að það er ekki lengur korporut veröldin sem á að taka ábyrgð eða veist, sem að getur tekið stóra ákvarðunar það að skipta út flugvélaflota eða raunverulega lausnir í loftslagsmálum til dæmis, heldur er það sett á herðarnar á einstaklingunum sem að með, hérna, eiga að draga úr eða breyta sínu lífi og svo framvegis og framvegis. Og því miður auðvitað er þetta sambland af því að við öll erum treg til þess að vilja breyta venjum okkar og lifa með svona aðeins ábyrgari hætti. Og hérna og svo því að kapitalisminn vill bara alltaf meira. Sko auðvitað missum við tiltrú á stjórnmálaflokki sem segir okkur bara að þetta hefist allt með því að þú notir pappírsrör í kókamjólkina. Það hefur, fólk missir bara vilja til þess að taka þátt í þessu stóra verkefni þegar það upplifir einhvern veginn svo að mestu byrjarnar séu lagðar á þær sem minnst hafa og allar, öll sko umskipti verða að fara fram með því tilliti að við horfum að þá sem þurfa að aka sem lengstan veg í vinnu sem borgar láglaun en samt sem maður erum við á þeim stað að hæsta lagi hér efstalagi hér einhvern veginn viðist fákvæm frípassa sem fólk átta sig kannski ekki alveg nákvæmlega hver er en þetta tilfinning fólks. Og það, ef við tökum bara stærsta samtíma vandan okkar sem er loftslagsmálin og yfirfærum mann aftur yfir á það sem við kannski stöndum fram fyrir íslensku samfélagi sem er bara generál samfélagslegt öryggi og ég tengi þetta aftur onni það sem ég ætlaði að segja á þennum það svona ábyrgð heimilan og ábyrgð svona fólk sem upplifur sig félagslega stærst og ábyrgt fyrir.
við eigum bara allt með sko, þetta alveg óbáslega mikilvægt að, og Robert var að minnast á þetta áðan að við höfum ekkert eitthvað endilega neina tölur á blaði til þess að draga hennar ályktanir ég get bara tekið eitthvað neginn svona loft, sett puttan upp í loftið og tekið með af því umhverju sem ég í en ég í búblu alveg eins og hverjir aðrir við sjáum hins vegar að það eru merkilegar skýrslur að koma frá greiningarstöðum út í heimi sem eru búnir að setja augun sína á íslensk samfélag við nefnum hérna bara OECD í því sambandi sem segir bara sem er fyrsti aðalinn til að segja benda á það bara svart og hvítu að það eru að verða til hliða samfélag hérna sem og það tekið sérstaklega með af sko, inngildingu og samþæktingu erlends vinnuafls hér á landi bæði á vinnumarkaði og í skólum en nú, hvað var það sem OECD sagði sem var sko bara, áður en nokkuð annað var sagt eru ekki til tölfræði hérna á svo landi. Þið eru ekki að taka saman henni gögn. Þið eru ekki að vinna í samfélagslegum greiningum. Af hverju það? Það tengist aftur henni háskólasamfélagi. Viljum ekki vita þetta. Þeir sem að stýra þessu vil ekki vita þetta. Já, ég meina þetta líka það að það eru hagsmunir í því fólknir fyrir fólk sem eru á ákveðin tegund stjórnmálamanna að skilgreina hvað skuli rætt. Ákvaða hérna vettvangi á að tala stjórnmál og þá mjög oft gripið til þess að tala mjög flókið mál, mjög leiðilegt mál og í raun og veru það svona ákveðin aðferð til þess að hérna að íta bara venjulegu fólki út frá borðinu og tæknivæða hérna stjórnmálaumræðuna þannig að hérna að það eiginlega bara fyrir fáa útvalda til þess að ræða þetta og eftir náttúrulega verður mjög óanæður hérna almenningur eða svona minni hluti sem að tekur ekki þátt og síðan koma samfélagsmiðlarnir inn í þetta og þinna út umræðuna ennþá frekar þannig að í raun og veru verður hún öll stjórnmála umræðan einhvern veginn hrópuð út bílglugga á ferð það engin umræða tekin hérna svona efnislega hvað það sem að skiptir okkur raunverulega máli á hvaða upplýsingum erum við að byggja á hvað við erum að gera það núna út af því að jú, það er gefin tími í það en ég held að hérna bara svona á mjög mörgum sviðum samfélagsins erum við að gjalda fyrir það að við höfum látið ákveðin hóp ákveða fyrir okkur hvað á að ræða í pólitík og þegar ég var á hinu pólitíska sviði og var í þinginu þá var ég ofta að hugsa rosalega er þetta leiðilegt mikið er þetta leiðilegt fólk og hérna, jöfnlega ég leiðilegur þegar ég í þessu og ég sé það síðan í baksýnisspeglinum að það var út af því að ég let mjög skrítið fólk svo talað sér bara tungurtak Tim Walz úr Bandaríkjunum hérna, ákveða fyrir mig hvernig þetta tala pólitík bara einhvern veginn allt öðru sér lið heldur en ég fólk sem var með hérna, einhverja barnæsku drauma en það að vera í drengjaskóla í Bretlandi undir Thatcher ákveða fyrir mig hvað skipti máli í stjórnmálalegri umræðu ég veit alveg hverju ég að tala þannig að skilji og síðan hérna, horfi ég átt í dag og ég hugsa með sjálfum er eitt af því sem að er svona veist, alveg stóra ógnin í hérna í pólitíkinn í dag hvað hún leiðinleg og hvaða eru mikið af hérna, leiðulegri diskussjón og það er svona gleðist ég svolítið inn í mér yfir því að sjá Kamala Harris og Tim Walz tala gleði í pólitík og pólitískri umræðu og hvaða skiptir miklu máli af þessum glöð og þessu bara sagði brandarar og leið þegar við erum að spjallum þessi mál og við séum ekki að láta leiðilega fólkið ákveða svona í að tala pólitíkina heldur frekar eittu að hjálpa fólki sem er bara veist, fast þarna í að tala það sem að skipti máli og þess vegna held ég líka svolítið, það er ótrúlega dýrmætt að fá mann eins og Andrasnæ sem er fyrir utan þetta sem að kemur og segir við okkur hérna, öll og segir við viðskiptaráð hvaða máli skiptir anskotans EBITDA þegar allt er hrunið og þegar hérna þegar börn eru með hnífa og hérna og samfélagið er bara í algjöru fokki. Teiknimynda sem heimurinn er að farast og einn segir við annan ef við náðum þó allavega að hækka EBITDA. Þetta er svona. Og svo eins og Eyrún er að segja, sko, við erum til í að berga heiminum ef við græðum á því. Þetta er náttúrulega, og að því að vitna í Viðar á þannig, það er mér svo áberandi í því sem hann er að segja, sko, hann er eiginlega benda á að það sem að við erum að hérna, einblýna á,
eru svona þættir þar sem við getum hérna, mælt sem fjárhagslegan ávinning og fyrst og fremst eiganda fyrirtæki, arðsemi, svo mikilvægt að allir atvinnuvegir séu arðsamir, það þýðir bara það hvað eiganda getur tekið mikið pening upp úr rekstrinum og fært sér. Veist, það ekki þjóðhagslega hagkvæmt. Við erum löngu hægt að meta það hvort það sé þjóðhagslega hagkvæmt að hafa eitt og þetta. Mm-hmm. Og þau, við erum allan hennar fókus þar og hérna, kunnum líka að við getum ekki sótt verðmæti nema í, á þessum forsendum. Þú veist að þið kannist við að ég umræðu bara listir og svona er alltaf að sanna að það síðu sko hérna einhvern veginn þessi að græða á þeim og þessi endugreiðslan hann með kvikmyndir að þú veist það er sáralegt til umræða sko gildi kvikmynda inn í sko í samfélagið og, það, og við verðum að hugsa um þetta sem borgarar hérna. Hvað stór hluti af umræðum sem við tökum þátt í er inn í sko þessum heimi sem á að mæla allt samfélagið út frá peningalegum hagnaði raunverulega fara og hvernig við, erum, hvernig við spilum inn í því svona gangverki og svo erum við hins vegar með alla þættina sem við tenni vera raunvöldleg verðmæti í lífinu sem að ég held að bara allt venjulegt fólk meti það, hérna hinni meni það en við erum með eins og þið eru að benda á það sko, sjórnvöld hafa enga mælikvarð það en við verðum líka að horfa á það, svo, hvernig erum við bara í almenni umræðu að tala þá hluti sem að skipta sko, raunvöldlega miklu máli eða beigjum okkur alltaf undir það að fyrst þurfum við að hérna, taka þátt afplána eins og þú gerðir inn í hérna, umræðu hinna leiðilögu sem að vilja bara horfa heim í sannig. Já, en af hverju erum við ekki að tala sko, ég meina kannski erum við bara ekki með nógu góðar varnir hér, þess vegna valda þessir kallar yfir okkur, það er hérna nýfrjálshyggja mann ekki af því hún er svo góð, hún bara af því að vinstri og sósialismi var múin að gefast upp, þess vegna bara völdu þeir bara yfir það. Ég verð að taka upp hanska hérna fyrir hönd leðilega fólksins. Líkomin á þing. Það er einstaklega leðilega kona og ég heldur þetta að ég veit samt alveg að hvað Róbert á við og ég hérna alltaf bara alveg að taka undir þetta hluta og það er oft passum okkur samt á of skemmtilega fólkinu. Vegna þess að það er oft svona ákveðin rauðu fáni. Ég ætla aðeins að skjóta ykkur, ég vek aðdegli hlustenda. Ég vek aðdegli hlustenda að hér er að verða til ný skipting í samfélaginu. Þetta er ekki góð og vonda fólkið sem að verður mun einkenna umræði næstu misseri. Þetta er leiðilega og skemmtilega fólkið. Já, ég veit hvað ég ætla að vera. Vegna þess að ég ætla að vera leiðilega kona þegar ég segi að peningar skipta máli. Það skiptir máli auðvitað að passa upp á samfélagslega sátt en þegar við erum stödd á þeim stað þar sem við erum með fjármálaráðherra sem vænir stærsta stjórnarandstöðuflokkinn allavega í dag það að vera að leggja til að belgja út velferðarkerfið og hækka hérna skatta upp í rjáfur þegar þessi ríkisstjórn og sérstaklega ráðherra fjármálaráðherra framsunaflokksins skilar algjörlega auðu þegar kemur að því að fjármagna stærstu lögbundnu verkefni ríkisins sem varða þann þá þjóðfélagshópa sem eru hvað verst staddir. Við erum að tala um fatlað fólk, við erum að tala um fólk sem fær ekki NPA þjónustu, hér fá ekki börn inni í sér skólum á grunnskólastigi. Hvað tekur við hjá þessum börnum þegar þau fá ekki þjónustu við hæfi eftir x mörg ár? Þau verða ekki sjálfbjarga, þau þurfa að fá miklu meira frá ríkinu ef þau eru ekki ræktuð og haldið að þetta sé rætt eitthvað sérstaklega? Haldið að þeir einhvern veginn sjá ekki alveg einu sinni sérstakan hafið því að berja sér að brjóstu því að reyna að gera vel við þess að upplifa maður sko? En ég segir sko, já, ég ætla að taka undir með. Af hverju ekki, af því að við getum bara, það eru bara heilu bókasöfnun sem að segja að þú veist hvar fókusin þetta vera. Að til dæmis allt sem við leggjum í öryggi barna og uppbyldið þess allt sem við grípum inn í þetta sem við erum nefna áðan þá sem er í einhverjum vanda en er því sem ekki bara að horfa á, það er allt sem að segja okkur það. Það er allt sem að segja okkur að hérna, þetta markborga sig. Það er allt sem að segja okkur húsnæði fyrst. Þú veist, það besta sem þið getur gert í samfélaginu er að tryggja húsnæðisöryggið, allir hafi aðgengið á ódýru og örgu húsnæði. Mm. Það er bara heilu bókasöfnin sem segir þetta. Á hverju er fókus samfélagsins ekki þarna? En það snýst auðvitað það hvernig við komum stað þessu markmiði að tryggja öllum lágmarksþjónustu. Og þar greinir okkur bara á. Og það eru líka til aðrar hillur á þessu sama bókasöfni hjá þeir sem segja að leiðin til farsældar sé
séu önnur en þú sem þú nefnir, svo sem það, þú nefnir. Það er nefnilega ekki. En ég það bókasafn, það bókasafn. Ég að vísa bókasafn sem byggt á sko rannsóknum í háskólum og svona. Bókasafn sem viðskiptar á þeir í. Við erum upp á bóklöðum. Það eru think tank sem að ríkasta fólki heimi rekur til þess að komast á niðurstöðu og stilla upp til mótvægis við það sem að sko háskólasamfélagi hefur komið stað með svona hlutlægum rannsóknum. Nú máttu ekki gera ráð fyrir því að ég sé eitthvað ósammálega hérna, alls ekki. Ég að reyna að greina þetta bara með hérna. Ég bara svo hissa, ég það sem ég að spyrja sko. Fókus sem við jafnaðum viljum bara leggja á eru bara lögbundi verkefni. Og ég meina það svo fjarri því að við séum að fara að reiða hérna upp einhverjar stórar fjárhæðir í þá verkefni sem hafa verið vanrækt svo árum skiptir. Þú veist, við erum þetta bara tökum við vonandi ef við fáum umboð til þess. Tökum við ríkissjóðu sem illa staddur við talandi með hliðsvona forgangsræðu þeirra verkefni sem hafa verið vanrækt langtímum saman. En samt er ekki með halla sko. Það var ekki verkefnin, en hann er samt með halla. Sko, ég ætla bara ekki að byrja að tala þau verkefni sem við þetta, bara reynum að standa skil á gagnvart borgunum landsins sem eru bara lögbundin. Og þegar ég held að það sé bara mjög mikilvægt að hafa það hugfast að Íslendingar eiga að gera kröfu það að þau séu þeim sésint. Þetta eru auðvitað erfitt samspil milli ríkis og sveitarfélaga. Og það einhvern veginn hver höndin upp á móti annar í þessu og það kallaði ég aftur og þetta mjög klisjukennt að segja þetta en það pólitíska sáttir, hún þarf auðvitað að vera til staðar. Já. En hérna, en því ég svona gamaldags svona þingfréttamaður, þá getur nú sagt að þegar ég var að vinna sem þingfréttamaður og horfði við salinn þá hugsa ég oft með mér ekki vildi sitja þarna. Það svona mennstu svona vera frelsi í greinlega vera blaðamaður og það er ekki spennandi. En samt voru nokkur sko á þeim tíma mjög skemmtilegir fýrar í þinginu. En ég hérna, já að því ég gamaldags, það langar mig svolítið að því að sko fjárlögin eru til umræðu. Og skipta miklu máli og ja, ég veit í hvort að menn taki dalvarlegu, þeir skilir svo bara með einhverjum mínus, bara ég veit ekki, en ég, hvað er mítlast þetta sem ég var að lesa á að hérna, fjármála ráðar hann heldur það að þegar að verðmæti eigna hækkar að þá minnki skuldirnar hann bara segir þetta blákallt oft en einu sinni, ég bara, mjög tók bara eina tilvitnun eftir honum og þá að það að fólki sem er að berjast í þessari sko miklu í þessari verðbólgu sem háu vöxtum og greiðslubyrðin hefur kannski tvöfaldast og eitthvað með að það á greininlega enga von eða björg í pólitíkinni þegar að sá sem að fer fyrir fjárlögum ríkisins fattar ekki sinni þetta að þó að eignin hækki þá lækki ekki skuldurnar. Nei, ég meina þetta bara þælu mælikvarði að grípa í sko til þess að reyna að búa til einhverra mynd. Þetta algjörlega innihaldslaust og sé ekki neitt. Nei, það agalegt ef hann trúir þessu. Já, já. Ég meina hvernig heldur þetta komi við fólki sem já sér kannski fram á það að verða skuldlaust innan 5 ára kannski rétt rúmlega ja milli 15 og 60 en ég meina það kannski með 3 börn sem það veit ekki hvernig á að koma nei. Undir sér fótunum hérna á næsta áratug. Eða bara hreinlega koma sér gegnum nám, ég meina, auðvitað tala þetta bara fyrir tala svona málflutningur bara út í eitthvað mjög takmarkað samfélag sem auðvitað bara vill trúa því að háir vextir hérna sem eru bara einhvern veginn algjörlega, eins og hann hefur sjálfur sagt bara allir að verða áfram eitthvað lögmál í þessum samfélagi. Þessi ríkisstjórnun þetta náttúrulega vann síðustu kostningar 2021 meðal annars á því málflutningi þá formar sjálfstæðisflokksins sem lofaði hérna stöðuleika áfram fjárhagslegum í formi lágra vaxta. Mm-hmm. Ef þú ert formaður Framsóknarflokksins í dag og ert fjármálaráðherra, þá það sem að þú ert að hugsa bara að rugga ekki bátnum á nokkurn hátt. Já. Segja ekkert sem að er hérna, orkar tímælis, lenda ekki neinum fæting, bíða þangað til að það eru tveir mánuðir, 6 vikur í næstu kosningar og auglýsa til sín fylgi. Og það er það sem að Framsóknarflokkurinn hefur alltaf gert og, hérna, og þeirra haus er núna bara á þeim bolta. Já. En finnst ekki þægilegt ef við bendum á það að þessi verkefni er ófjármagnu. Það er ekki minnsætt. Já, það er það um fjárlögin. Finnst mér áhugavert hvað það er lítil umræð lög í samfélaginu. Þú voru kynnt, það var sagt að það er nú ekki mikla fréttir í þessu. Það var nú allt komið í, hérna, hvað heitir þetta, þarna... fjárhags áætlun eða eitthvað, ég man ekki hvað það heitir. Fjármála áætlun sem er í vor.
og einhvern veginn, ja, það bara var hagur ríkisstjórnarinnar bara að draga úr umfjöllunum sko fjárlög sem eru raunverulega sko stór tíðindi að sé vera hérna skila fjárlögum með miklum halla núna 300 milljarðar í vaxtakostnað. Þetta er eiginlega sko við ætlum að vera ræða fjárlögin alveg út og suður. En einhvern veginn tókst hérna þeim einhvern veginn að bara allt þetta ég sé engan hafa sérstakan á þessu ég sé ekki RÚV einhvern veginn ekki svona einhver systematísk umfjöllun um fjárlögin ég sé ekki svona í gangi. Það er búið að vera erfitt. Það bara vantar líka fjölmiðla á Íslandi. Það allt of fáir og þeir eru allt of veikir í raunni og hérna mikið af góðum blaðamönnum en þeir eru bara allt of fáir. Það þyrfti að vera miklu fleiri fjölmiðlar til þess að við getum fjallað af okkur viti svona stór mál að því er ekki gagnrýna fjölmiðla, ég bara segja að það bara vantar það er eitt af þeim sviðum sem við þurfum að átta okkur á að við þurfum kannski að fórna einhverju til þess að fá eitthvað meira í staðinn sko. Og stand og það sé hérna einhver öflug lýræðislega umræða og það er alveg þannig að því að var nú talum leiðindi náðan að þá eru leiðindi eru sannlega ógn við fjölmiðla vegna þess að það hefur sýnt sig og það er engin ástæðla ætla að það verið öðruvísi hér að það eru mikla áhyggjur og það er til dæmis verið mælt mikið í Bretlandi af svona fréttaforðun að fólk bara forðast fréttir segir bara heyrðu mér líður illa ef ég fylgist með fréttum þá ætlum ég bara ekki að gera það ég hef margt annað við tíma minn að gera akkur ætti ég að kveikja fréttum eða farin á vefinn ef að allt sem þar kemur fram er bara annarkvort leiðilegt eða bara meiðir mig einhvern veginn mér líður bara illa og ungt fólk er mikið að hérna grípa til þessa ráðs það er bara til tölfræðin þetta ég held að sé eitt þriðji eða eitthvað í eða nálf 40% ungs fólks í Bretlandi mestu kosti sem að hefur á einhverju tímapunkti sínu lífi eða bara systematist tekið það ákvörðun að fylgjast ekki með fréttum og segja bara ég ætla bara að það er ekki þar með að segja að þú ætlar ekki að gera neitt þú getur lesið bækur eða bara fara í bíó það eru ótal möguleikar þannig að þetta er líka eitt að það er sannlega þannig að hérna ég veit ekki hvort það er ástæðan fyrir að það er ekki fjallað um hérna fjárlögin og þau eru svo leiðileg eða eitthvað en þetta er alveg sannlega þannig að leiðindin eru bara ógn við lýræðið að hérna það þarf að finna leiðir til þess að fólk vilji fylgjast með þessu og vilji kynna sér þetta vegna þess að það bara er svo margt annað sem er hægt að gera við tíman þannig að fjölmiðlar eru alltaf bara í samkeppni við þetta er bara samkeppni tíma fólks í hvað ver fólk tíma sínum og hérna og þetta viljum við að fólk fylgist með því sem er gerast í heiminum og sé upplýst og geti tekið þátt í einhver svona samtali en svo langar með þess að nefna því að það vísa í hérna fjölmálaráðherra og einhver skrítin ummæli frá honum að mér finnst þetta kannski svona ef maður vikar þetta eins út það er kannski eitthvað svona dæmi að stjórnmálamenn þurfa oft að gera meira því að hlusta og jafnvel minna því að tala það væri óskandi oft og það er búið tala og tala til dæmis, maður langar bara nefna þetta dæmi um menntamál og þú veist, þið viti allt þetta drengir í skóla kerfum drengir, geti ekki lesið sitt í gags og allt þetta og svo er svona einhvern veginn klifa svolítið á þessu og hérna við heyrt þetta og þetta er og það var að tala börn lesi ekki nógu og svona og allir með alls konar pælingar og það alls konar úrræði svo kemur hérna grein daginn frá eða bara færsla Facebook frá hérna Hundu Dröfn Vilhjónsdóttir sem er mjög þekkt í skólasamfélaginu og hún er svona alveg framúrskarandi umsjónarmaður bókasafns og hún bara taldi þetta saman og sagði heyrðu, við erum bara ekki gefund nóg mikið bókum fyrir börn, þau vilja alveg lesa en þú veist, þau bara klára allt sem kemur út á árinu og þá er ég ekki með neitt meira vegna þess að það er bara gefnar út svo fáar bækur fyrir börn og þú veist og þú nennir ekki, ég meina við myndum ekki sagt okkur við þetta, fullunum fólki ef við viljum lesa, það væri bara svona lítið gefa út það bara heyrðu, það er bara hérna veist ég ekki hvað, í manningin svona töluna sko, þetta er, þú veist, ég sá þetta. Það var ógæslega góð þetta eru rosalega líta bókur sem maður gefa út og maður svo, vá, herri, þarna er bara eitthvað manneskja sem er á gólfinu ef við notum það hugtak hún veit hvað hún er að tala hún er í kringum börnin þú veist, þarna er komin eitthvað lausn og ég held að sé í mörgum málflokkum það eru, alls sko, að því hún nefndi bara herri, í Noregi þá er þetta bara þannig, þú gefur barnabók og hún er, sem sagt, ríki kaupir eitthvað
einhver x eintök, kaupir 1500 eintök eða 1000 eintök, ég man ekki, og kaupir í raun og hérna á öll bókasöfn og þar með ertu komið með svona, þá getur gefið út bók, þú ert ekki að fara kannski að hérna mala gull að því, en þú getur gefið út barnabók annars að það sé eitthvað, hérna annars að vera... missa húsið þitt. Já, einmitt, annars að missa húsið þitt. Hérna, að þú veist, að þá einhvern veginn komin allt inn einhver svona vinkilin umræðan að heyrðu, ok, þannig bara hægt að hérna, við getum bara kannski gert þetta, kannski prófa það, kannski er þetta bara góð lausn. Og ég held að það er, þú veist, það fyllt að svona fólki út allt með alls konar lausnir, en hérna, og við þurfum bara svolítið að hlusta meira. Ég get ekki tekið meira undir nauðsyn þess að við séum að hlusta á fólki á gólfinu. Mm. Ég held að það hafi verið allt og lítið gert af því í gegnum árin og ég verða að fá koma því að það er náttúrulega hluti af því sem við höfum gert í samfélkingunni í tengslum við útspil okkar í atvinnumál. Fórum við á meir en 100 vinnustafi töluðum og það var ekki bara einhver hérna fyrirtæki heldur líka inn í almannaþjónustuna og það er það sem hérna við erum auðvitað núna líka hringferðist tengslum við húsnæðis og kjaramál en í tengslum við samt bara menntamál og það er auðvitað bara á auðvitað í fullkomnum heimi skilið hérna að heilt misseri af bara pjúra fókus af hálfu pólitíkurinnar held ég en það er auðvitað margt annað sem þarf að gera en ég vil bara samt nefna það og ég vil nú segja vegna þess að ég held að vera sanngjörn að ég hef fundið fyrirvilja frá Framsóknarflokknum sérstaklega til þess að efla bókaútgáfu og styrkja hérna stöðu íslenskra rithöfunda sem sérstaklega þeirra sem hérna skrifa fyrir börn en fjármagnum fylgir ekki loforðum og það, þú veist, eru þetta bara margar ástæði fyrir því en þá þurfum við líka svolítið að forgangsraða íslenskunni og það er þá efni annars samtal. Það er komið fram hérna við erum svolítið rætt við innflytjendur og líka fólk sem er að kenna innflytjendum íslensku og þá kemur það fram að ég bara það vantar námsgögnin og það bara vantar hérna kúrsana. Það vantar ekki viljan hjá innflytjendum að læra íslensku og það að þú nefndir OECD sem að benti á að það væri bara 18% innflytjendu á Íslandi sem að tala íslensku. Það væri 50% meðaltalið í OECD að gott að innflytjendu talið málviðkomandi lands. Mm-hmm. Þannig að við erum bara svo aftarlega að það er eiginlega ekki lægilegt og svo er að fara að skoða á hverju er það. Já. Það bara við sendir ekki í bóði. Nei. Mm-hmm. Það þú veist að við bara, þú átt bara að læra íslensku sjálfur eða eitthvað en ég meina, hvað er að gera það? Það er bara, lýðveldið Ísland er ófjármagnað og hún vantar meiri peninga til að gera það sem þarf að gera. Ja, við, ég held að það sem er ólíkt á Íslandi með sambandi við ríkisfjármál og í Skandinavíu, það eru kannski með svipað kröfur um velferðarkerfi og okkurleira, en við innheimtum bara ekki sömu skatt af allra ríkasta fólkinu, af allra ríkustu fjármagnseigundunum og allra stærstu eigundum, allra stærstu fyrirtækina. Það er við gefum þeim afslátt. Það ætti að vera fremst í fjárlögunum, þá ætti að vera svona 150 miljardar skatta afsláttu til hinna ríku. Þetta er bara færið þetta bókar Það sem stendur okkur fyrir þrifum líka aðeins að ég held nú kannski að fara eitthvað djúft onni þessa salma en það sem stendur okkur helst líka fyrir þrifum er það að það er ákveðin tókstreita eins og við komin áðan milli ríkis og sveitarfélaga það hver er að bera kostnaðin og hver er að standa fyrir fjárfestingum í kerfunum okkar og það er náttúrulega líka bara mjög lítið af fjárfestingum í kerfunum okkar. Sveitarfélagin hafa bara enga tekjustofna til þess að þeir standa ekki einu sinni við þeir sem eru með í gangi núna Ríki getur hækkað hérna gefið eftir tekjustofna sína. Ekki bara með því að hafa lægri hérna fjármagnstekjuskatt eða lægri tekjuskatt fyrirtækja eða lægri beina skatta á fjármagn og fyrirtæki, heldur líka með því að gefa alls konar afslætti í fyrirtæki geta farið inn og skilgreint einhvern kostnað sem þróunarkostnað og fengið afslátt frá tekjuskatti. Ég held að það sé orðið eitthvað 16-17 milljarðar ári sem eru sóttir með þessum hætti og það íslenska skattkerfi er út úr gatað vegna þess að þeir sem eru ríkir og öflugir og valdamiklir hafa geta bara mótað eftir sínu höfði og þetta er munurinn á Íslandi og á löndunum sem við viljum bera okkur saman við sem eru í Skandinavíu. Að það er bara við hérna staðstu styrk þegar á Íslandi eru ekki aldraðir eða örkjar heldur hinn í ríku í samanburði við hvernig er í öðrum löndum. Við tölum mikið fyrir því að við þurfum að loka í samfélkingunni. Það þarf að gera verulegar úrbætur á til dæmis
skattum hverju einhver hlutafélaga að loka á EOF-gattinu, við erum með miklu harra hlutla þeirra sem fá tekjur sínar í gegnum einstök félög heldur en annars þar á Norðurlöndunum. Já, já. Og ég meni, það ekkit eðlilegt við það, það á ekkit að vera endalaust hægt að telja fram sút og tekjur gegnum þær. Hins vegar þá bara leggja áherslu á það að við þurfum að eiga mjög opið samtal það hvaða stöðu íslensk mál og ég þetta náttúrulega bara frekar háflegt hérna sko hvaða stöðu á íslensk mál að eiga innan kerfan okkar og sérstaklega skólakerfisins til framtíðar vegna þess að hann aðgönguð með að íslensku samfélagi að öllum helstu kemum þess og ef við vanrækjum einstaka hópa hvort sem það er bara hreingerningafólk á hótelum eða börn og leikskóla eða eldri borgarar að velundu bergi brotnir ef við vanrækjum þessa hópa skilum auðu, þá verða hérna til jaða samfélag sem erfitt að breyta já, þegar já. Það orð til. Við höfum aðeins talað sko, aðeins minnst að bókasöfn í svona eiginlegri merkingu bókasöfna og svo hérna já. Bara, veist, úr hvaða bókasöfni hugmyndafræði komin og svo framvið, svona aðeins. En þegar ég var að alast upp í Vestmannegjum, þá var svona eitt af skjólunum sem að ég átti, það var bókasöfnið. Satt. Frá bara, sko, 8-9 ára aldri. Því að aðganga þarna veröld sem að í raun og veru bara lagði grunninn að því sem að ég seinna varð. Það var að segja að ég las svo mikið sem barn að ég var bara að góðum textamanni þegar ég var bara kominn hérna svona í kringum 20. Og þetta aðgengi að lesefni tengist síðan líka bara veist, stöðunni á fjölmiðlunum. Ég var að lesa grein í Guardian ykkur tímann í vetur sem fjallar það að svona þessi aldamóta kynslóð eða millennials er búin að fatta bókasöfnin í Bretlandi. Og ég finn þetta líka bara á krökkunum mínum út af því að ég á haugabönnum og þessum aldri. Að þau hanga á bókasöfnum í námi en eru líka að taka sér veist, bækur til þess að lesa skemmtunar og gamans. Og þetta er gríðlega verma, þetta er svona eitt af þessum björtu hlutum í okkar samfélagi að hlúa að og ég held að þurfi að bara gera meira í því að opna fyrir sem flesta út af því að þetta gerir okkur líka að kröfuhörðum neytendum þegar kemur að hérna, fjölmiðlun. Og ég hef svona meira af prinsip ástæðu með félögum mínum, hérna, haldið úti útgáfu á útivistartímariti, tvisvar á ári, síðan 2017 og í raun og veru mjög svona fljótandi útgáfa að þýleitin til að það er ekki prenta fyrir að það komin peningur fyrir, hérna, fyrir prentun og dreifingu. Og þetta er bara prinsip ástæðum, og veist mér bara þessi hérna, tilfinning að halda á einhverju afurð, því þekkjum þetta öll hérna sem að við fengist við blaðamennsku, halda á einhverju afurð og fletta einhverju blaði. Og þetta hefur svona, þessi áhugi minn hefur orðið þess að ég fylgist með hvað er að gerast á þessu sviði. Það því að það er orðið þetta umhverfið í fjölmiðlun orðin þannig að flestir vilja lesa ókeypis efni. Og veist, hafa aðgangað einhverju sem að kostar ekki neitt. Og núna erum við öll komin á þann stað að það efni sem er aðgengilegt á vefnum og kostar ekki neitt er svona 95% bara eitthvað drasl og veist ekki með neitt í raun og veru sem er lögð inn en vinna og er bara byggt á mjög hérna, grunnum upplýsingum og það sem að til dæmis er að gerast í útgáfu á útivistartímaritum, ég veit að þið eru örugglega ekki að fylgjast með þessu, er að þau eru svolítið að færast út í það að verða svona aðeins, veist, koma sjaldnar út og vera meira svona coffee book, hérna, coffee table hérna, útgáfa. Mm-hmm. Þannig að meira svona nær því að vera bók heldur en að vera tímarit. Mm-hmm. Og mér finnst þetta mjög áhugavert. Þegar ég trúi því að tími dagblaðana og tími hinna prentu útgáfu muni rísa upp aftur á nákvæmlega sama hátt og vínillinn reis upp úr öskustofni. Að þú vilt eiga afurð sem er velhugsuð, velskrifuð og þú getur gripið til og skoðað og haldið á. Ég verð að gripa þetta vegna þess að sko, ég held að mitt að sko, bókasöfnin, þau eru að koma aftur, sundlaugar eru sko, þjætt setnar af ungu fólki á kvöldin í dag sem þráar ekkert nema mannlega samveru, skjálausa
og þetta sko, þegar ég tala unga krakka þá þetta athvarf þú veist, þau hafa ekki hérna val annað en að vera bara í mannlegum samskiptum og það svo mikilvægt það svona, myndi ég styðja það að við legðum alveg sérstaklega áherslu á opna tíma bókasafn og sundlaugana í almenna þjónustunni talandi um verkefni sveitarfélaganna ég meina það var hringt oft í bókasafn Kópavogs klukkan 6 og mér var sagt að koma heim í mat ég fór bara þangað sem krakki ég hérna á mér algjört athvarf í bókasöfnum hvar sem þau eru og ég að reyna og þessi betur fer hefur það erfst hjá mínum krökkum en við kem heim þá og bara núna eru börnin mín örugglega bara að lesa þú veist andersblöð þau eru hérna yfir allt eldhúsborðið og ég held ég verði að fara að kaupa mokkan sko vegna þess að ég vil bara barnið mitt geti tekið dagblað og fletti og byrjaði hann aftast á myndasögunum og haldið síðan áfram inn þó að það sé nú eins problematisku miðill og það er en það er samt bara með þetta að fletta sko. Það kemur ekkit í staðinn fyrir það Smári, þú varst yeah. þauðsettinn á bókasöfnum Já, ég var í Róbert þar talað og hugsaði ég með sólum á bókasöfnum svo mann ég fluttum upp í Breiðholt og þá var næsta ég alltaf þá fór ég í bústaðasafnið ég þarf nú eiginlega að fara að fletta upp eitthvað ekki verið bókasafnum þá var ég flóginn að heimann ég man ekki en þá var maður bara það var í kjallaranum í kirkjunni og ég hugsaði en þá var ég við vorum í Breiðholti þannig að líklega var ekki bókasafn þar þannig að ég veit ekki af hverju fór alltaf í bústaðasafnið ekki Gerðuberg Það var ekki bara komið það. Ég svo gamalt sko. En ég hugsaði líka að hérna, svona þakklæti sem maður hefur til það sem maður hérna, mótaðist náttúrulega með aðgengi að svona hlutum sem var náttúrulega ókeypis. En ég hérna, hugsa oft sko, ríkisútvarpið með sama hætti sem að færði mér alls konar sko, tónlist og upplýsingar og ég svo þetta sagt að ég held ég að veri búin að sjá hérna, BBC uppfærslur og öllum Shakespeare-leikrótum þegar ég var 10 ára sko. Og þannig að þú veist, á sömu leiti er þetta bara í kerfinu hjá manni. Og ég held að þetta er að vera þetta bara allt öðruvísi núna en hún var. Og þetta er ekki þannig að þú veist, að hérna, maður hlustaði á Rás 1 sem heitir í dag, af því að það var ekki þannig boði, en maður náði svona ákveðnu svona einhverju þar út. Ég veit ekki hvað hérna, fátöku drengur af hérna, fátöku heimili í dag, hvort hann hafi semst sama aðgengi að raunverulega Ég vil bara segja bara svona, heimsmenningun og svona sem að maður hafði á þessu tíma sko en auðvitað þær það ég meina það hann þetta er ennþá en kannski eru drengirnir ekki þar en þá verðum við sem samfélag að hugsa að bíta hvernig ætlum við að ná hérna hvernig ætlum við að ná honum þarna smára 10 ára svo að hérna rætist eitthvað úr drengnum sko. Já, spáðu skjólinu sem þetta er og hvað er þetta skjól sko þetta er bæði þetta er kyrrð og þetta er menning og þetta er upplýsing og þetta er að bæta þig Þannig að úr öllum þessum hraða, úr öllum öllu óreiðunni og úr kvíða og hérna öryggisleysi er skjól og við einmitt sundið er svona eitt af þessu sem við eigum sem gríðarleg verðmæti í okkar samfélagi en síðan er náttúran og það sem við höfum sem svona og ég stundum talaði um þetta út af því að sem betur verið með tekist að með mín 5 börn að þau upplifa náttúruna og hreyfinguna og göngur og fjöll sem skjól sem einhverja leið til þess að komast út úr hérna, veist, argatrassinu og stressinu og einhverjum prófakvíða einhverju slíku að fara á klifra eða ganga eða hreyfa sig eitthvað slíkt og ég sem svona já, sem stjórnandi og rekstramaður á útivistar fyrirtæki sem að býður upp á þess að veru þá finn ég og skynja þetta á kannski meira kynslóðinni sem að er komin með meira rými í sitt líf þar sem að krakkarnir er orðin aðeins hærri Eyrún og í landvætta þjálfun hjá mér til dæmis og hefur svona veist, að skjólið sem að fólk nær í að komast út á bara einhvern stíg að hlaupa eða ganga þú þekkir þetta nú margur fjörin og sopið Þetta minnur þá eitt sem að ég hafði aðgengjað sem að ég held að sé og ég veit að því ég hef búin að vera að tala hérna við bæði fólk úr tónlistarskólum og grunnskólum að ég var í Vogaskóla og þá var hérna, það var kallað Gvendur Skalli yfir kennarinn, hann bara hétta, ég get svarað, ég get ekki munað hvað hann heitir. Við fórum út á sal allavega svona einu sinni viku og það sungu allir saman. Þetta er ekki til í grunnskólanum lengur, það er bara hérna, tónlistarkennsla í grunnskólanum, hún hefur bara fjarað út, líklega því að það er ekki hægt að reikna að hún borgi sig eða eitthvað. Þannig að það er margt sem að við erum að missa út úr samfélaginu. Þegar ég var, talandi um, hérna, það var tannlæknastofa í grunnskólanum í Vogaskóla.
sem að hérna bara að því það var bara vandamál þetta bara þekkt í allri svona þjóðarsögu að það kemur svona tímabil þar sem að sko tannskemmdi barni eru vandamál það var sett tannlæknastofa inn í hérna grunnskólana erum við ekki með eitthvað svona stöðu gagnvart börnum sem við ættum að gera í dag með því bara setja það inn í grunnskólana Má ég bara segja þetta og við erum að tala, við erum að byrja núna hér á endanum sem að við eigum alltaf að byrja á þegar við tölum leiðilega hluti eins og allokeringu fjármuna í gegnum fjárlög. Við erum að tala þetta. Við erum að tala skjólin í samfélaginu, við erum að tala leiðirnar sem að unga fólkið okkar hefur til þess að, hérna, að menntast og þroskast. Og við erum að tala það hvernig við erum að hlúa að einstaklingum til þess að vaxa og dafna. Það það sem við erum að tala þegar við erum að tala fjárlög og tekjustofna sveitafélaga og alls konar hluti sem eru kannski pínulítið leiðilegir á yfirborðinu og við verðum að passa okkur á því að þetta þýðir allt eitthvað. Þetta þýðir hérna, allt eitthvað fyrir fólk, þetta þýðir allt eitthvað fyrir litla smára. Veist, þetta bara hérna, leið okkar til þess að búa til skjól og samfélag og samtengingu. Það reglæðin í þættinum að það eitthvað segir litli smári að þá slítur sig í þættinum að því það að bíða konum fram með að bíða hérna fólk sem ætlar að koma að tala húsnæðismál. Já, ég veit það. Já. Þannig þá tökum við bara smá pásu hér, þökkum hérna ykkur kjærlega fyrir komuna og hérna áhugavert spjall sem frétti vikunar samfélag okkur. En við ætlum að tala kannski sem margir telja að vera eiginlega svona stærsta aðkallandi Já, vandamál sem að samfélag þarf að grípa til, það húsnæðiskreplan sem hefur logað hérna síðan 2011 og fátt aðgerðir. Ég kemur hér hópur til að ræða það mál hér eftir augnablik. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13.30 til 14.30. Það þarf ekkert að bóka tíma endilega kíkja við í Bólholt 6 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1 Segðu það á samstöðinni Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda Sláist í hópinn og gerist áskrifendur